Me whakaaro tātou ki te āhuatanga o ērā wā. Ngā uauatanga, ngā pēhitanga o te wā, kua hinga mai ngā, ngā tino rangatira whai mana o tērā whakareanga, arā ko Wahanui Reihana rātou ko Rewi Maniapoto tērā, ko Taonui Hīkaka. Ko te whakamutunga o ngā rangatira o tērā tupuranga ko Wahanui. Nā, hinga mai ai tēnā tupuna i te tau 1897. Nō muri mai, ka āhua tīwehewehe te iwi. Nō reira, i kimi rātou i te huarahi e kotahi anō ai rātou. Tae ki te hurihanga o te tau 1903 ki te mā whā, ka puta mai tētehi pepa mana e kīia nei ko te kawenata. Tēnei kawenata me āna whakahau i a Ngāti Maniapoto ki kotahi, i raro i te whare o Tenehenehenui.